Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphula ke sithetha ke ngentethe ephuma pha kwimanagement eqala leKaizer Chiefs, singakumbi pha usisi uJessica Motaunga ezama ukucacisa ke malunga nomqeqeshi weqala leKaizer Chiefs pha uNazarethin Napi, esitsho ke sithi uyabazi ubunzima ke abuthwele nguNapi pha kwiqala leKaizer Chiefs, esithi ke futhi uyayazi nendlela uNapi Kaizer Chiefs ke apho ayithumela khona, nto nje into ayifunayo nguJessica Motaunga okanye beyimanagement eKaizer Chiefs ke kukucela nokubongoza into yokubana ke abalandeli beqela leKaizer Chiefs babe nomonde, bamthemba uMr Napi, bayazi into yokubana ke iKaizer Chiefs uyisa kwi-direction eright. Wayigxininisa into ethi ithemba labo ke selishiyeke phaa kuNedbank Cup, into yokubana ke iKaizer Chiefs mhlawumbi ke xa inofumana iNedbank Cup ezinye izinto ke zingeke zibe nomohluko, ngoba uthi iKaizer Chiefs seyineminyaka ingasaphakamisa ikhaphu zothi ga ngoku. Waphindwa ibethelela ke into ethi ke uMr Napi okokuqala nje bam-understand okubana ke angeke iKaizer Chiefs yakhe ngosuku ayigqibe ngosuku. Kuninzi okonakeleyo phaa ekufuna okubana ke uMr Napi lo abe nexesha loneleyo lokuyilungisa, abe nexesha loneleyo lokuyakha. Akanoyakha ngosuku engenesoza yakhe ngenyanga ezintandathu, engasoza yakhe ke ngesizini eyi-1. Batsho ke abasemagunyeni phaa kuqela ke leKaizer Chiefs ke bebongoza besithi bayacenta okubana ke makubekho intsebenziswano phakathi ke kwabo nabalandeli kunye noMr Napi, bamthembe uMr Napi. Bayazi into yokubana iKaizer Chiefs ke isezandleni ezimsulwa, isezandleni ezimpuluswa phaa kwizandla ke zikaMr Napi, futhi ke baze bayazi into yokubana ke iKaizer Chiefs ibheka ke kwi-direction ke eright phantsi kwesandla ke sendodanyana enzalolane yapha eTunisia, umnumzana uNazarethin Napi. Injalo kwatsho ke uJessica Motaunga wathi enye into ke kunabantu ke abanintsi abapha kuqala leKaizer Chiefs, technical staff yeKaizer Chiefs ke ukuya phaa kuMr Napi bayawazi umsebenzi ke abawuqeshelweyo nomsebenzi ekumele bawenze phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Bona nje umsebenzi wabo ke beyimanagement kukubaseka nokubasapota nokubamamela, ecela into yokubana ke nonke ke nani bathandi nani baxhasi beqela leKaizer Chiefs ke ngani ngenza kanjalo, nithobeke nimamele nibakhuthaze. Injalo ke baphulaphula ke okokugqibela nje sifuna ukuthi thina kuwe Mr Napi mfana omdala, ewe kuyabonakala into yokubana ke isandla sakho sifikile, sebayakunyamezela ke Mr Napi into yokubana ke bakujonge phaa kwisizini ezayo mfana omdala. Hleze ke le mbizo uyipheka yavuthwa phaa kwisizini ezayo, ngoba ke kule sizini yatsho naye uthi ke ebesakhangele sazama upatanisa, futhi ke loo nto iyakubonisa into yokubana nyhani kuMr Napi kule sizini mfana omdala ke ebesapatanisa sakhangele uzothi ga ngoku akakabi naso i-starting line-up asho ngaso phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Namhlanje udlalisa lo ngomsa fakelo, loo nto yakuxela into yokubana ke uMr Napi lo naye ebesakhangela usamfampatha, kodwa umfana omdala uyathembisa uthi ucela nimnike ithuba uzawuyakha le nto niyifunayo, futhi ke ebeke wayakha yavuthwa yawuxaka ezinye itim, futhi ke baphulaphula ke kanti ke nimnikeze lithuba ke uMr Napi nakusizini ezayo akabonakala into yokubana ke le nqwelo yakhayo ibheka kweliphi na icala. Injalo ke baphulaphula nani ke ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.